kero pi parpiklo, Karbi Anglong media abutung do-an aphan, mate pherangke abutung do-an aphan, pini nelitum Karbi Jutang Asong Tirpi Amei pen dak nelitum Karbi Jutang Asong asai hem along nanglitum aphan nangkepha, ate nangtum kevang pen pini nangtum lo nelitum nangkepha lamthe, chihek mate thethin lamthe kenangsot pensi nangtum aphan phalo. Lasi nelitum dak Karbi Jutang Asong Tirpi Amei, nanglitum dak chetong, nangtum athengno, nelitum Jutang Asong dun ameiphu ke Kamsing Ingti, lapen nelitum Karbi Jutang Asong along Tihin Rimbang kehai Pi, mate Sami Rohila Rongpipi, lapen nelitum Karbi Jutang Asong Tirpi Amei along chunbang Toklang in charge mate secretary kehai Daniel Bey. Lasi nelitum ameiphu abang ke pini kenangsot asai kaprek akam do amatsi alangli chetong nong dolo. Si alamthe abang ke lalo, non hetjong mate atum idik an bangso pining la 2026 ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje kecheng arni niphai 15 Thangthang arni pen niphai 19 bom labangso nipho labangso arong aje, bangso arong aje mesen pen kepachun long apot labang nelitum ning arong alamthe chepangdak alamthe si nelitum pini nangtum aphan phalo. Lapen labangso arong aje kechun pon ke lake nelitum Tirpi Amei pen tame klemlo. Labangso along aphrangsi kachoro pon kangtung abang ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglok, EM, MAC, pen board chairman do-an, lapen MP anparta MLA do-an, lapen lason thaksi itum Karbi Anglong along Karbi Recho pen chenglok, Rong Asar, Rup Asar, lapen lason thaksi Karbi employees do-an, lapen Karbi Anglong along keklem employees do-an atum kacherap kacheto, lapen lason thaksi anuttin abangphutin Karbi Anglong solangdo arat do-an labangso kacheto pensi pining labangso arong aje chun pamelo pusi nelitum kadokave nanglitum athengno rat aphan pachini kangtung. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kehai Doctor Tuliram Ronghang pen kachepaduk nangcherapdun pen ajok penang asai kechun pon longlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame nelitum aphan ningkan isi a-GIA labangso grant in aid nangkepi do, halabangso grant in aid nelitum non festival tame nangpilo. Lapen pining abang ke Assam government pen kedamtang Doctor Himanta Biswa Sarma kachechak, labangso kachechak kuti 3 atangka sitame pining labangso arong aje aphan abang ke nelitum aphan nangpilo. Lasi pini labangso si penang sakuri keklem atum Karbi Anglong along sakuri keklem atum an one day basic pay sitame 90% labangso employees atum an abang ke pilo pusi nelitum birta longlo. Lasi nelitum labangso arong aje nipho an labangso dak keklem along Tirkam Amei senglo chiklo jonni aphrang, labangso Tirkam Amei ameiphu Ritesh Enghi, EM Karbi Anglong Autonomous Council, lapen akongchunbang Richard Tokbi, lapen Registration Committee along kedo-an Vice President, Assistant Secretary pen chenglok member do-an lapen sub committee do-an atum kachepaduk pensi labangso akam chunlo. Lasi choro nangji sub committee atum, fooding sub committee punon, decoration sub committee punon, lapen volunteer atum, flying squad atum, traffic atum, lapen lasonsi kaprek kaprek sub committee do penang do hadak medical pen chenglok, lasonsi kulat kelang anat, kulat a convener pen chenglok, kadokave amen terap-et nani lele tahai sitame anuttin labangso kacherap kacheto pensi laso festival nelitum kechun pame longlo. Lasi ingsamjin pen thang kachebohong kachingchek ave. Pen nelitum aphrang sitame pangdaklo, rong aje pining abang atum an ke itum jutang si pathe nangji. Traditional labangso abang si pathe nangji. Kecho kejun kadokave discipline do nangji pusi itum hithi kulat ave, aphrang aphrang itum hithi kulat along, ajahak ahormu chelanglo dak ahormu abang ke pining abang pakom nangji, labangso abang pajum nangji pu chiningrilo. Pining abang ke kangri kangkrang chelanglo dak aphan abang ke theklongle. Apotsi labang itum ning aronglo. Lapen un-an ke dak kevang apot tame methang pindeng sumpot un vang nangji pu itum chiningrilo. Dak kevang apot tame methang pindeng sumpot jutang kepachamji aphan labangso kematha pen. itum Karbi atum do-an lapen Karbi pen ansan khei do sitame alangtum sitame methang methang pindeng pensi vanglo. Lasi dak chepatelo havar pen itum havar 32 ahavar atum dak vanglo. Karbi Anglong lapen Karbi Anglong pen angtan kedo a district ke Karbi atum an tame Morigaon, Guwahati, Kamrup district lo. Pen ke Biswanath district, Umrongso, Meghalaya, dak itum Karbi Anglong along havar atum sitame vangpetsi penang ke kechepate sitame chepate pon longlo. Lasi havar an sitame kevang arni lapen kedam arni sitame mepun apran si chelelo. Amri havar me tongte so gari chetongchet dolo, chetonglo, lasi non hospital sitame non abangke require lo. Lasi la-ansi itum kachini chot, baki abangke ingsamjin pensi hem chelelo. Lasi havar an sitame chepaduklo, atum chiklo jon chepaduklo, ta methang methang havar along kelun kekan rehearsal kadokave angbong sitame dang lerok sitame thang kasiksak ave. Lasi kopine dak havar an sitame keduk thak siksak isi hini dokok tai. Ta rat kachetong pinak lo apot, armu si chetong lo apot. Mane lang le tong tete, me lang le tong tete. Halaso abang itum chepakeng pon bongsi havar an tame mesen me itum chebidai longlo. Lasi lalo chorovek nangkok ko itum Assam government aphan tame Doctor Himanta Biswa Sarma aphan itum arhi changlo, alang vang un-edetlo. Sitame alanglitum, alangphan kachiningri ateng itum Karbi Anglong asong pen kachiningri ateng pen abangke fund tame itum Assam government pen GIS tame nangpinon pulo nangpilo lapen Plain district along kedo Karbi employee do-an aphan abangke niphai 16 pen 18 an abangke Thangthang achiklo ke festival amen pen holiday pilo penang. Lapen itum ta ning chingsamlo lapen chorolo. Lapen itum festival ahut penang chepate ason dolo lapen isi hini kangpu do itum hala All India labangso Post Department along sitame itum penang Jambili Athon itum Karbi isi national symbol. Halabangso Jambili Athon penang envelope abangke itum ingpu longlo. Labangke isi ning arong alam lo itum khei aphan isi recognition lo Jambili Athon itum government along India Post Department along abangke itum labangso Jambili Athon labangso envelope abangke ilitum hang tangte longpo. Si asonsi anuttin dak program nangkebidun atum kaprek kaprek sponsor atum kaprek kaprek event organizer atum an aphan tame chorolo, atum tame sen pen labangso program dak kechun longlo. Lasi penang abangke kachepate atum kave tame itum kehang abang 70 kejum ne hanglo, penang abang vanglo, chepate tame mesenlo, chepate ason tame itum pejumlo, penang atum abangke jui longlo, lang longlo. Lasi kachepate kadokave tame a results tame penang abangke nelitum mona atum si nangji tangte labangso a result abangke dak nangtum photo teli pon tangte itum kopi atum kopi tangte chepate an dolo, lasi penang abangke kachepate along tame kechengsi anong-e tame kelongpon ke lake Borjan KCS zone pensi first best team longlo penang abangke. Lapen second best team abangke Langphel KCS zone pensi longlo. Lapen third best team abangke Diphu Manja KCS zone. Lasi dak a discipline kadokave itum langlo, lahai kadokave pen aso kedo kepang ke pen chenglok, lahai kadokave ketheklong abangke Amri KCS zone abangke best discipline longlo. Lapen ason thaksi consolation ason kaprek kaprek atovar pen langsi Nagaon KCS zone tame isi a discipline anong-e longlo, lapen Langlokso KCS zone, lapen Hojai KCS zone tame latum dak isi discipline, laso isi consolation ponlo. Lapen Nagaon lapen kopi? Nagaon latum ke consolation la, discipline isi consolation itum labangso anong-e bang, pajung. Lasi 32 ahavar vanglo, asong mo pen chepate kadokave itum labangso a result tame. Itum jongsi details nangji pu tangte mo dak itum nangtum photo isi ada no, nang itum longpo. Lasi lalo, nelitum dak KCS Central Committee do-an sitame nelitum kadokave ta chingrumpetsi, chetongpetsi, itum labangso methang methang la arpu chiklemlo, pechunlo. Lapen ke abarim Karbi Jutang Asong klembangphu abangpi ex President Secretary pen chenglo. Lapen Karbi Youth Festival abarim keklem atum ex President Secretary kadokave atum an sitame nangcherap nangchetongdunlo. Lapen khei kachinghon, longri longpat kachinghon, aphrang aphrang asong japo asong japi lapen non kethur mi ove kimi atum an sitame labangso kachetong abang thekpon longlo. Lasi itum KCS Tiripi ahoi pen ning kangsam lapen penang labangso arong aje mesen pen pachun pon longthek, kadokave nangkacherap nangkachetudun an aphan nelitum open pachini aso tirkam amei along hamchenglo, alangtum sub committee do-an, lapen tangka maha nangkerapdun Karbi Anglong employees do-an aphan, lapen Karbi Anglong Autonomous Council EMC pen chenglo, kadokave council along employees atum do-an, lapen rong asar, rong asar, solangdo arat do-an atum aphan chodolo. Page kejutsi tang chodo abang ke nangtum pherangke abitung atum, abitung atum, mate nangtum media adung do-an akorte nangji same nangtum kecheng arni pen, nelitum labangso arong aje kangpu arni pen kejut arni same nangtum pherangke abitung atum do-an same, nangtum dak labangso jutang aklam along itum pen dak kopi pima kepachethang nangji, kopi pima kepaklang nangji ason an nangtum dode sangse pen nangcherapdunlo. Nangtum mane itum than nangpi mo-e same nangtum pen same labangso contribution nangkelo ke si thetang ni si contribution nangtum la pherangke abitung atum do-an same, lasi nangtum aphan tame nelitum Karbi Jutang Asong Tiripi ahoi pen nangchoro. Lasi non amat ke kachoro pon, mate kove nangtum aphan ta alamthe neli ahin pen kelanglo, itum non Karbi Jutang Asong ameiphu ka betul, adung ameiphu alangsi dolo, lasi alang ahin pen sitame koi thethe ni nangtum. Okay. Pini kadokave nangchetongdun media korte lapen jimarli atum aphan nelitum Karbi Jutang Asong Tiripi ahin pen kardom pilo. Ahokpet nelitum nanglitum aphan nangchopha ke lapu henlo. Je ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along pining aningkan nelitum keklem kedam kadokave cherap cheto pen, klarsap pen, ingsamjin pen, ingthir-et pen pachun ponlo. Lasi labangso kepachun along aphuthak havar asong atum aphan sitame, ba havar amei atum aphan sitame nelitum choro nangji pen thot pini ladak ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangchetongdun, nangcherapdun tirikam along angthun angthun sub committee do, asangchom do, lasi asangchom tin ta methang methang asai cheklemsi alanglitum sitame mesen me-et pen apachun ponlo apot alanglitum aphan ta chorolo. Pen nanglitum media atum sitame nelitum keklem pen, keklem kedam angdeng tin sitame nanglitum Karbi Anglong pen anpar akaprek ahavar aphan sitame nanglitum pachetak thek, pachini thek apot nanglitum aphan ta suri suri nelitum ahirjume nangpilo. Je pining ke Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen pachun pon theklo. Lapen nelitum ke Tiripi ahin pen kachethan chimum atengsi pining abang ke Karbi akhei bangso kecho kejun pen chenglok Karbi ajutang jubat porong puthi laso ke ilitum methang akhei akengkam tin kachetong labangso keklem kedam si ilitum paklang pon. Lapen pining akimi nelitum kachepate angbong kepaklang pon ke lake Hambi Pholong kepathu. Hambi Pholong keparting along sitame nelitum pining si kechenglang pusitame havar atum ta nangchetongdunsi labangso Hambi Pholong keparting ta mesen me-et pen pachun ponlonglo, lasi mo ajak keding ke bangso Hambi Pholong kepathu sitame ilitum international game ba khei arong, khei kepathu parong ro pusi ilitum pachini pon thekpo pusi nangpi ponlo. Lasi ilitum nangthan un-oji ba kopine dolang pathai lo, je nanglitum masi arnivang si nanglitum ta thek. Lasi kaprek kaprek YouTuber atum ta vanglo. Pen media atum ta pinang am kehelo pen ta vanglo. Lasi laso ateng pen ilitum mesen me-et pen pachun pon thek apot ilitum ta ning arong. Lasi neli ahin pen ta lapu-an si nanglitum aphan than pachini pon lo.